Israel al jere zovin e jo i volevi ben, e dal Egjit o ai clamât gno fi. Jo ju ai clamâts, ma lôr si son slontanâts di me. Ur àn sacrificât ai Baals e ai idui ur àn brusât l'incens. Jo i ai insegnât a Efraim a fâ i prins pas, ma i cjapavi tai braçs, ju tiravi cun peandis plenis di umanitât, cun cjadenis di afiet. O jeri par lôr come chel che al tire vie il jôf dal cuel, mi sbassavi sore di lui par dâi da mangjâ, ma lôr no si son rindûts cont che o jeri jo che o viodevi di lôr. Lui al tornarà te tiere dal Egjit, e il so re al sarà Assur, parcè che no àn volût savênt di tornâ di me. La spade puartarà il corot tes sôs citâts e svinidrissarà i siei fîs, ju glotarà pai lôr pinsîrs orents. Il gno popul al stente a mendâsi, clamât a cjalâ in alt, nissun nol salce al voli. Cemût fasio a bandonâti, Efraim, a lassâti tas grifis di chei altris, Israel? Cemût puedio tratâti come Admà, ridusiti compagn di Zeboim? Si savolte dentri di me il gno cûr e dutis lis mês vissaris si sgrisulin. No sfogarai il fugôr de mê rabie, no fruçarai plui Efraim, parcè che jo soi Diu e no un om, o soi il Sant framieç di te che nol à gust di svinidrî. I laran daûri al Signôr, lui al rugnarà tant che un leon, propit al rugnarà, e a coraran di lui i fîs dal soreli a mont. A coraran sù dal Egjit come un ucel, e come la colombe de tiere di Assur, e ju fasarai vivi tas lôr cjases, sentence dal Signôr. Efraim mi cercle di bausîs, la cjase di Israel di ingjan, invezit Gjude, cumò Diu ju cognòs, al è un popul sant e fedêl. Efraim si pas di aiar, i cor simpri daûr al aiar de jevade, al moltepliche bausie e prepotence, a fasin aleance cu la Sirie, i puartin vueli al Egjit. Il Signôr al è in cuistions cun Israel, al tratarà Jacop seont de sô condote, i darà la pae seont lis sôs voris. Tal grim de mari i à dade la volte al fradi e sintintsi fuart al à contindût cun Diu. Al à contindût cul agnul e le à vinçude, ma al à vaiût e al à vude remission. Lu à incuintrât a Betel e li i à fevelât. Signôr, Diu des schiris, Signôr al è il so non. E tu torne dal to Diu, rispiete il benvolê e la justizie e spere simpri tal to Diu. Canan al à te man staderis falsis, al à gust di imbroiâ. Efraim i dîs: Ce siôr che o soi diventât, mi soi fat une fortune, ma di ducj i siei vuadagns no restarà nuie, par vie dal pecjât che al à fat. Jo o soi il Signôr, to Diu, ancjemò de tiere dal Egjit. Ti fasarai vivi ancjemò sot des tendis, come tai dîs de cunvigne. Ur fevelarai ai profetis, o moltiplicarai lis visions, midiant dai profetis o fevelarai cu lis parabulis. Galaad al è rude tristerie, lôr a son cîl e falsitât. A Galgale ur àn sacrificât ai bûs. Par chel i lôr altârs a saran come grums di claps ai confins cui agârs dai cjamps. Jacop al è scjampât te plane di Aram, Israel al à fat di famei par une femine, par une femine al à passionât lis pioris. Ma midiant di un profete il Signôr al à tirât fûr Israel dal Egjit, e midiant di un profete lu à vuardât. Invezit Efraim i à dât displaseis. Il Signôr i fasarà tornâ a colâ il so sanc sore di lui, la sô vergogne i strucjarà sul cjâf.